Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче Совет Союзӗн Геройӗ Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗ 400 ачашӑн хӑйӗн алӑкне уҫать. Унта 13 регионтан арҫын ачасемпе хӗрачасем вӗренме пуҫлӗҫ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӗсем ытти ачасем пекех парта хушшине ларӗҫ. Тепӗр кунтанах вара аслӑ ҫул ҫӳреве тухаҫҫӗ. Крыма тата Пермь хулине каяҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Ҫӗньялта пурӑнакан Лия Иванова форма тӑхӑнма юратать. Пӗчӗкренех йӗрке хуралҫи пулма ӗмӗтленекенскер пӗрре тӑваттӑмӗш классене Шупашкарти 14-мӗш шкулта кадет класӗнче вӗренет. Халӗ вӑл пиллӗкмӗш класа Атӑлҫи федераци округӗнчи Чӑваш Ен кадет корпусне ҫӳреме пуҫлать. Ҫак ҫӗнӗ кадет шкулӗ хута каяссине пӗлсен пирӗн хӗр шӑпах унта куҫмалла тесе каларӗ. Паллах, эпир Лийӑн ӗмӗтне пурнӑҫлас терӗмӗр. Унӑн шухӑшне хирӗҫ каймарӑмӑр. Унта лекес тесен экзамен тытмалли те хӑратман хӗрачана. Ӳт-пӳ ҫирӗппине тӗрлӗ хускану туса кӑтартмалла. Ку вара уншӑн ют мар. Пӗчӗкскер хӑйӗн кӗлеткине алӑ ҫинче 50 ытла хут та ҫӗклеме пултарать. Йӗлтӗрпе хӑвӑрт ярӑнни те, хытӑ чупма юратни те унӑн ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетнӗ. Пӗлӳ шайне те тӗрӗслеҫҫӗ комиссире ларакансем. Йывӑрлӑхсене ӑнӑҫлӑ парӑнтарса хыҫа хӑварнӑ хӗрача. Умра ҫӗнӗ корпусри вӗренӳ. Лия ҫак кадет корпусне ҫӳреме пуҫлани пире тепӗр енчен те лайӑх. Мӗншӗн тесен шкулта художество уйрӑмӗ те ӗҫлеме пуҫламалла. Пирӗн хӗр вара питӗ ӳкерме юратать. Кадет шкулне пиллӗк-ҫиччӗмӗш классене вӗренме лекнӗ ачасем ик эрнелӗхе Крыма каяссине пӗлсен хӗрача малтан кӑшт кулянать те. Артем шӑллӗ, ашшӗ-амӑшӗ, Зевс кушакки, Муха йытти аякра пулаҫҫӗ-ҫке. Анчах ҫӗнӗ ҫӗрте пӗлӳ пухни, самолетпа вӗҫни, унти ҫутҫанталӑкпа киленме май килни Лийӑна хӑпартлантарать. Пушӑ вӑхӑтра чун киленӗҫӗ пирки те аса илме пултарать. Хитрелӗхе альбом ҫине куҫарма пулать. Сӑрӑпа киҫтӗке вара хӗрача чӑматана чикме манмасть. Шупашкар каччи Игорь Велиуллов вара Пермь хулине ҫар ӑсталӑхне туптама кайма хатӗрленет. Унтан таврӑнсан ҫӗнӗ кадет шкулӗнче хӗрӳ вӗренӳ тапхӑрӗ пуҫланать. Велиулловсен ҫемйинче Игорь ывӑлне ун чухне эрнере пӗр хутчен ҫеҫ курма пуҫлӗҫ. Каччӑ 59-мӗш шкултан кадет корпусне 10-мӗш класа вӗренме куҫать. Ҫак утӑма ахальтен тумасть ҫамрӑк. Игорь – ҫар ҫыннисен йӑхне малалла тӑсаканскер. Унӑн аслашшӗ Анатолий Петриков – отставкӑри полковник. Куккӑшӗ Игорь Петриков Екатеринбургри Суворов училищине хӗрлӗ дипломпа вӗренсе пӗтернӗ. Ҫар тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ чухне Чечен тӑрӑхӗнче пуҫне хунӑ. Ӑна Раҫҫей Геройӗ ят панӑ. Куккӑшӗн ывӑлӗ те ҫар ҫулне суйласа илнӗ. Игорӗн таҫта аяккине те каймалла мар. Ашшӗпе амӑшӗ – йӗрке хуралҫисем. Александр Велиуллов ывӑлне пӗчӗкренех ҫирӗп пулма, спорта юратма хӑнӑхтарнӑ. Ҫакӑ каччӑна кадет корпусне вӗренме кӗнӗ чухне пит пулӑшать. При поступлении в кадетский корпус надо было сдавать. Вӗренме кӗнӗ чух 100 метр, 3 ҫухрӑм чупмалла пулчӗ. 13 хутчен турник ҫинче туртӑнмалла. Эпӗ 9-мӗш ҫул ишме ҫӳретӗп. Юлашки 4 ҫул баскетболла вылятӑп. Ҫавӑнпа та маншӑн чупасси тата туртӑнасси йывӑр пулмарӗ. Каччӑ турник ҫинче ним мар туртӑнма пултарнине хамӑр та курса ӗнентӗмӗр. Ашшӗ вӗрентсе калани, спорта юратма хӑнӑхтарни ӑна Пермь хулинче хатӗрленнӗ чухне те, кадет корпусӗнче вӗреннӗ чухне те пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.